mutsutsane nawo wonse wanditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine, mutsutsane nawo wonse wanditembelela, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu Believer, lero pa 11 February 2025, movie wachiponyeponye, subtopic kuleza mtima ndi kukhululuka. Tentwerenge limodzi buku lija la 1 Samuel chapter number 24 ndi chapter number 26. 24 tingowerenga mawotsogolera wokhawa kunena kuti Davidi aleka Sauli osamupha. Tichita chongofotokozera. Chapter number 26 maunso apamwamba kunena kuti Davide alekanso Sauli osamupha. Ndeti werenge verse number 7. Chomwecho Davide ndi Abisai anafika kwa anthuwo usiku. Ndiwo onani Sauli anagona tulo mkati mwa linga la magaleta ndi mkondo wace wozika kumutu kwake. Ndi Abineri ndi anthuwo anagona ponzinga iye. Ndipo Abisai anati kwa Davide, lero Mulungu wapereka mdani wanu m'dzanja lanu. Ndiloleni ndimpyoze ndi mkondo kamodzi kokha. Sindidzampyoza kawiri. Koma Davide adanena ndi Abisai, usamuononge. Ndani adzasamulira dzanja lake pa wodzozedwa wa Mulungu ndi kukhala osachimwa. Nati Davide, pali Yehova Mulungu adzamkantha iye, kapena tsiku la imfa yake idzafika, kapena adzatsikira ku nkhondo nadzafako. Yehova andiletse ine kusamulira dzanja langa pa wodzozedwa wa Yehova. Koma urenge mkondo uli kumutu kwake ndi chikho cha madzi, ndipo tiye timuke. Chomwecho Davide adatenga mkondo ndi chikho cha madzi kumutu wa Sauli, nachoka iwowa osawaona munthu, kapena kudziwa, kapena kugalamuka, pakuti onse anali mtulo, popeza tulo tatikulu tochokera kwa Yehova. Atate, ulemelero upite ku mpando wanu. Inu ngodabwisa amene nthawi zonse mumamenyera nkhondo ana anu, nthawi zonse mumakhala saidi ya ana anu. Paseji ikuchita kuonetsa poyera kuti Mulungu mudali mbali ya Davide. Lemekezedwani, tiphunzitseni lero, mutilangize ngati ana Mulungu tikhale bwanji. Tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano tupitiliza kodi ana Mulungu amakhala bwanji. Makhalidwe oyenera ana Mulungu, makhalidwe oyenera amayi achigwirizano, makhalidwe oyenera anthu olalikira,
tikamanena kuti awa nga Khristu awa ali ndi khalidwe lapadera, muvi wachiponyeponye, ndetsulo timaona ife kudzichepetsa ndi khalidwe limene libeliva amayika mkati ndi Jehova. Kudzichepetsa pa munthu sikumatheka, zimangochitika mwa templare. Timasiku tiwiri kuoneka ngati amba kudzichepetsa, tsiku lachitatu chidzaoneka kuti chintima chache nchachikulu. Kudziko kuno kwadzadza anthu amatukutuku, anthu odzikuza, odziyenereza, odzimva, amene nthawi zonse pa iwo amadzitenga kuti iwo ngotsogola. Ndetsulo ife tinaona akuti tikamakhala ngati oyera mtima, tidzimtenga nzathu ngati otiposa. Aliyense tikamamuona kandi kuntchito kandi kutchalichi kamumapanga chani, wina mudzimtenga kuti iyeyo amachita bwino koposa inu, iyeyo ngwamkulu koposa inu, iyeyo ngolemekezeka koposa inu. Moyo umene uwu tikakhala nawo tidzatha kulemekezana endi kudzichepetsa nkumeneko. Tikhale otsanza Yesu, tidzichepetse ngati Yesu, osati matukutuku. Ine ndine zibeliva ndidziwanda dzinazi ndizimakhalidwe za Satana. Ana adiabu ndawawa amadzikuzawa, ine ndine, ineyo ndine, sizocheza popanda ine sidzingaende, ine ndine, kantima kamene kaka kachita kuoneka kuti nkadiabu. Mwana Mulungu amadzichepetsa, mtumiki wa Mulungu amadzichepetsa, wolalikira amadzichepetsa, intercessor amadzichepetsa. Dzuma ndidabwisa intercessor okula mtima, ngwa Mulungu amene ngwa Mulungu chintima chachikulu, kamwana kakang'ono kuma chintima chachikulu. Kudzichepetsa dololo olokupepesa kwenikweniku, mukudziwa ukachimwa ndi ukapepesa nkudzichepetsako. Pepani mundikhululukire paja ndi topikiso ya lero. Zimatengera kudzichepetsa ndi zimene zimachitika wamba, zimatengeranso kuti mkati mwako uli ndi chani, akulamulira mtima wako ndani. Akakhala diabu amakhala kamwana kokula mtima, mzimayi inde koma mzimayi wokula mtima, chintima chachi chachikulu kwambiri sichimapepesa. Wayi mwana wa diabu, ana a Jehova amadzichepetsa nkukagwada. Sole sindanene bwino, sole sindachite bwino, zimene ndachita ndalakwitsa, khululukani, tiyendere limodzi. Endi zimachitika idzi chifukwa cha Mzimu Woyera amene ali mkati, amakutsimikizira kuti ndiwe mwana wa Mulungu. Udzichita dele. Mundimvana Mulungu? Haleluya. Dzichepetseni, osati ine ndikangoti ndachoka pamene paja pasokonekera edi kujomba dala kuchechi wiki imeneyo. Anthu akamabwera bwanji kunayaka ngati ndimadziwa kuti ine ndikangojomba paya yaimba bwanji lero, kwaya bwanji kwaya yazimayi yaimba bwanji, zatheka zadalitsa ngati nthawi zonse. Ndio dzamva kuuza koma lero anthu aimba kuposa masiku onse. Angembeni palibe. Mulungu ngopya ukamakhala wa matukutuku amadzusa wina. Ndilankhule mochita kulisa khwerere, kureku pa mpingo panu pali wina wachita bwino kwambiri kuposa inu, ndipo amene sakuonekera chifukwa cha inuyo. Mundimva? Endi matama, kunyada ndi kudzimva kumene muli mwa inu kukangokula, Mulungu mudzangumona kuti wina antuluso anthu nkuzadabwa. Mayi mudali pomwepa, madala mudali pomwepa, endi anthu adzadabwa kwambiri. Ife tinkasowa kuti mudziwa pakakhala Sauli, khali mene ndinaye ndimene lero David saonekera. Ambuya atithandize. Lero tikunena kuti kuleza mtima ndi kukhululuka, khalidwe la Chikhristu, kuleza mtima ndi kukhululuka. Kwa Galatiya
chapter number 5 verse number 22 amagamba za chipatso cha Mzimu Woyera. Nkarimo muli mawu ori kuleza mtima. Sinifuna kurenga zonse zonaini, koma pali mawu onena kuti kuleza mtima. Tikamanena kuti kuleza mtima, ndekuti pakuchitika chinthu china chake pakhoza kukhala nkhondo, anthu akhoza kugwebana, anthu akhoza kulumana, anthu akhoza kuthidzimulana. Leo ukamamva zimenezo, believer, mwana wa Mulungu sadzitengera. Mwana wa Mulungu sadzitengera. Ena akhoza kumuza kuti lelolo nkhani inali yanu, lelolo amakunenaniza kuti, lelolo anthu ankapanga izi, lelolo. Na mwana wa Mulungu khalidwe amaleza. Koma sizori mwati bwanji ama ndinena bwanji ndikuchoka grupu. Pada ndiye mwana wanda. Believer, nimafuna ndinene anthu adzakunenabe, anthu adzakuseka, anthu adzanena za iwe wokulibe nkhani zoyipa, adzakunamizira, adzakunenera zoyipa kwambiri. Satana sadzanena zabwino za inu. Ndimabwereze bwa kumidima sikudzachemerera inu. Akamasonkhana anthu atinena zina zimene simudazichite olo, simudzazichite olo. Mundimva maika, anthu adzakunenani kuti mumanyengana ndi bambo wakuti inuyo simunagonana poka olo. Koma chifukwa mwina mumata kamumacheza nawo, mwina nthani yake anthu adakuonani mutayima pena kamukutsagana nawo, mwina mudakwera galimoto yawo kapena mudakweza galimoto yawo, kapena nthawi ina mudali pa shopu pawo, dziko lidzanena kuti mayi awawa amagonana nawo. Ndi anthu adzakuza kuti atamanena kuti mumagonana ndi achimwala. Khalidwe la Chikhristu udzileza. Kudzileza ndi kudzisiya, kudzilekerera. Osati ine mungamandinene, ine mundimva, dzina langa muidziwa, ine narembo, ine nabanda, dziko lonse, anthu mpaka na mzimayi nsalo imanga mchuno, anthu leka. Ndiwe mwana wanda. Khalidwe limene loti mundidziwa wachoka nayo kuti? Ana Mulungu amaleza, ana Mulungu amapewa, ana Mulungu amadzilekerera. Aleke nanene, aleke nadzitukwana, aleke nadzitinyoza, akanyoza katopaleka. Aleke nanene, silence mapweteka silence. Aleke nanene, aleke natukwane, khala zakwasi. Udzamona ekhadzatopa dzadzisiya. Kuleza mtima. Pasachita werengai muli Davide ndi Sauli. Mwana Mulungu nkhani ndiyayita, koma ndichite mopaza ndingorenga minofu. Davide ndi mwana wa Jese, Sauli ndi mwana wa Kisi. Mfumu yoyambirira ku Israeli ndi Sauli. Anthu atachita kupempha kuti tikufuna mfumu, ndiye Mulungu adapasa Sauli mwana wa Kisi, nyamata wa mkali bwino woyera bwino. Adayikidwa pamene panthu atapempha. Na Samuel adamdzoza munthu amene. Bible nena kuti sadachimwe, sadachedwe kuchimwa. Chidaoneka kuti Sauli chinkafuna kwambiri kusangalatsa anthu. Ndi zotsatira zake Mulungu adamva chisoni kuti ndidamusankhiranji, ndidamdzozeranji. Samueli mtumiki akulira akudandaula pamene Yehova amanena kuti ndapeza mfumu mwana wa Jese wapa mtima panga. Believer, atsogoleri ena kudziko kuno si apa mtima pa Mulungu. Bible naona kuti ndampeza wapa mtima. And Bible lonse amene adantchula kuti wapa mtima ndi David. Akuti ndampeza wapa mtima amene adzakwaniritsa chimene ineyo ndikufuna. Ne Samuel adakamdzodza. Atadzozedwa David, nthawi yomwe sidakhala letu mfumu chifukwa choti Sauliyo analipo mpokale.
Ndimafuna nene ndi ena. Ndinu wodzodza dikirani nthawi. Ndinu wodzodza nthawi yanu ikubwera. Chifukwa patsogolo panu pali Sauli. Akakudzodza pitirizabe kawera nkhosa. Wodzodza khalabe bwaya mastala. Wodzodza khalabe mkulu wa mpingo. Chifukwa Sauli akali moyobe. Usachite limpana naye, usachite kulodzana naye, usachite kumulola. Aidama ndidalisa kwa mpiri Davide khalidwe la Chikristu sakulimpana naye. Atadzodza adapitirizabe kawera mbuzi. Ndekudali nkhondo pakati pa Afilisiti ndi Israeli. Sauli adapitako ndi ana ake onse ndi asilikali onse adakhala kumeneko polimbana ndi Goliath. Nkhani imene njodziwika bwa mpiri m'Baibulo. Bible imanena kuti Israeli adanyozedwa ndi kutukwanidwa ndi Goliath kwa masiku 39 and day after mpamene Jesse ankantuma Davide pita kuona abale ako kuti zili bwanji ku nkhondo. Atafika mnyamata wodzodza ku nkhondo zinthu zidasintha. Believer, mnyamata wodzodza amene ali mkhristu mwayi ali ndi Mulungu atamuona Goliath adamva upweteka chifukwa Goliath ankanyosa makamu a Mulungu wa moyo. Now Davide adati no, uyu sangatukane makamu a Mulungu. Uyuyu ineyo ndili kutchira nditadzozedwa, ndidapha mkango ndi chimbalangondo, ndili kutchira nditadzozedwa, ndidapha ine, ndidapha populumutsa mbuzi za Adadi. What about nkhosa za Israeli? Hallelujah. Davide akuchita compare. Ngati Jehova adandidzodza pa mbuzi, bwanji lero ndi ana akewa? Ngati Jehova andipasa mphamvu kupha mkango chifukwa cha nkhosa za Jesse, kuli bwanji ana akewa andipasa mphamvu lero ndimpha Goliath? Ichi chidayipira abale wonse ndi asilikali wonse. Mwana wokula mtima, mwana wodzimva iwe, koweta nkhosa ngati iwe, kodelera ngati iwe. Takayang'anani maso akewa adayamba na zambiri. Abale ake brother wake Eliabu, kamwana kokula mtima, kamwana kodzimva ngati iwe. Ife tabwera pano masiku onse 39 tili pano, ukutiona ngati ndi fofoka. Pali zinthu zina zimafoketsa anthu amphamvu pamalo. Believer sanditsutse, pali zinthu zina zopemphera zimafoketsa amphamvu pamalo. Kuti apange fasting, itasala kale kudya, zinthu zina zofoketsa ena okangalika mkupemphera zilipo. Ine ndikuona na Eliabu. Ndakuti nkhani adayimva Sauli nkumuyitana mnyamatayi mopasa kwambiri. Adakambira na Sauli ndi mnyamatayi kumpasa zovala. Mnyamata adakana, adayenda nazo pang'ono nkudzamubwezera mwasanga kwambiri kuti Davide adampha Goliath. Atampha Goliath, bwana Sauli adalonjeza. Musayiwale nkhani imene. Opha Goliath ndidzampasa mwana wanga Meradi wamkazi. Opha Goliath banja labwawo sidzakhoma msonkho. Opha Goliath ndidzampasa chuma chambiri. Adalonjeza zinthu zikulu zitatu: mamiliyoni, kusakhoma msonkho ndi kupereka mwana wake wamkazi. Now Goliath aphedwa. Sauli malo moti apereke zimene iye adalonjeza sadapereke. Fora arazimaya adayimba nyimbo kuti Davide apa zikwi za nkhani. Sauli apa zikwi inde, koma Davide ndidolo. Ati nyimbo imene idamuyipira kuti mwana andilanda ufumu osadziwa ngodzozedwa kale. Kuteku Sauli sankadziwa kuti nyamata ngodzodza kale. Ankaona ngati adzakhala mfumu chifukwa cha nyimbo ya zimayi. Ndilize phelele pali anthu odzozedwa kale. Kuteku sakukhala mfumu chifukwa cha nyimbo ya mzimayi, sakukhala mfumu chifukwa cha nkhani zanuzi. Ngodzozedwa kale ngakhale muli pompo, ngodzozedwa kale ngakhale muli moyo, ngodzozedwa kale Jehova adadzodza. Koma madikirira nthawi, Sauli amaganiza kuti nyimbo ya zimayi ndimene ingamkweza Davide, pamene Davide ali wokweza kale. Nebadayemba maudani Sauli kufuna kupha Davide. Malemba manena kuti adamuyitana nyumba akulemekeza kumponyera mkondo mwana adazemba, kumuyitanaso kumponyera mkondo mwana adazemba, mpaka na Sauli adapanga timu ya asilikali wotadzilimbana ndi Davide. Timulonde timuphe andilanda ufumu wanga. Believer, tikukamba zakuleza mtima ndi kukhululuka. Davide amadziwa kuti Sauli afuna andiphe. Davide amadziwa kuti
kuti Sauli ayipidwa nane. David amadziwa kuti abwana sakundikonda, and David amadziwa kuti ineyo ndine wodzozedwa. David amadziwa koma sadabwezere. Adaleza mtima. Amabwera ena mwa asilikali, abwana afuna kuphe. Wina ni mwana wake wa Sauli weniyo Jonathan. Banja li bambo wanga afuna kuphe. Bambo wanga akonza chiwembo. Bambo wanga wina adabwera kudzamuza ndi mwana wa mkazi dzina lake Mikala, amene adampasa chifukwa chopha Afilisti 200 ndi kubweretsa mavalo. Bible imanena kuti adabwera Mikala nkumuza David, upulumutse moyo wako usiku uno, ukapanda kutero bambo wanga mawa iwe udzuka bati akukupha madzulo ano. And David adapulumuka kuthawa pa windo, onsenza pa windo adalinda Mikala mwana wa Sauli kupulumutsa David kuti Sauli bambo wake asamuphe. David amadziwa ndithu kuti madalawa ali ndi chiwembu pa moyo wanga koma sakubwezera. Mwana kuleza mtima ndiye khalidwelo, ndiye chikhristucho. Tikamanena kuti ana Mulungu khalidwe ndi imeneyo. Musamaganize kuti chikhristu ndikuvala black and white. Ayi. Kuregu musamaganize kuti nekitayo ndi chikhristu. Ayi. Osaganiza kuti kolala ndi chikhristu. Ayi. Payala kapena udindo. Kuregu chikhristu mpamene ukukhululuka. Chikhristu tikamati awa ni mabilifawa ndi amene amaleza mtima. Saitsanza dzikoli, amamva zambiri, amaona zambiri, koma samapanga nawo zimene dziko imapanga. Amakhala wokhululuka, amaleza mtima pa zimene amamva zoyipa pa ena. Chikhristu ndiye chikhristucho. Umaoneka ngati ombwambwana koma kulemekeza Yesu mkati mwako. Umaoneka ngati osatha koma ndiye kuleza mtima. Taina ni manena bana. Hallelujah. Kuleza mtima. Kuoneka ngati mbuli koma mayi wa muli nzeru. Chikhristu ndekhalidwe la ana Mulungu imene mundimva. Malemba onena kuti zitafika pa Wesi, abale yake a David adampitira kuchireko dzati wawa brother, wae Sauli akukuzunza, wae Sauli akupanga izi. No, tipangeso timu, tilimbane naye, tigwebane naye. No, ife tikuthandiza. Eti David adali ndi asilikali ambiri wotchuka, and akuluakulu aja adali side ya David. Mundiva mwana Mulungu kudala china Abisai ayo wabwacha adalisai antima uwawa wachita kumva no mwana yakunchitira makazoipa, mwana yakunzunza chonchi bwanji, mzimayi amene yakumpana chonchi bwanji, dzokhala bwanji, adachita kudzuka nyamara. No, dzakwana dzaipa bwanji akupanga zimenezi. Nde padali timu David ndi anyamata ake akuthawa Sauli nchile. Chapter number 24 cha 1 Samuel. Ali nchile Sauli ali ni ma1000 anthu, tikansake David likangomperatu asakhale malo angawa ya. Ndifuna ndikhale ndekha. Ndi adafika kuphanga mkati mwa phangalo nkuti David ndi asilikali ache ali mmenemo. Ndi adalowesa mendo yake Sauli kuti afunde atenthedwe. Malemba onena kuti anyamata David adamuza David kuti Mulungu kumwamba pereka mdani wanu m'dzanja lanu. Uyo timpelero. Nde David akwayankha nyamata aja no mulekeni mudzachimene achita David. Adangopita pamene pali Sauli paja mphanga momwemoto, ndikutenga lupanga ndikudula mkanjo wake mwinji lomwe adavala uja mphechepechemo kung'amba chipisi mwina half meter kuchichosa mbali ina kuoneka chachitali mbali ina chachifupi, akamaenda ngati kumphepo
Oh, haleluya. Atikena kwadachoka mphanga muja uyo apita kasadadzidzimuke kuti chinkanjo changachi mbali imodzi nchachitali wina wachi achidula. Kenako Davide ndi asilikali ache kuchokanso mphanga momwemo akupita nkumayimbira likhweru kwe Sauli iwe Sauli madala Sauli iwe chemkudzaima ndani amene ati bwanji mukupusisika, bwanji mukudzinamiza, bwanji anthu akukuzunza, anthu akukuza kuti ndiwe ndani anga ndifuna ndikuphe ndikulanda ufumu. Si choncho. Bilifa mukuyona khalidwe kukhululuka komanso kuleza mtima. Abwana Mulungu adakuperekani m'dzanja langa muphanga muja, ine ndidali mkati muja, anyamata ndili nawowa malupanga adali manja kuti akudule pakhosi, ndachita kuwaletsa. Koma chimene ndachita kuti udziwe ndikunenenezi nzoona, ndangong'amba ndadula mkanjo wanuwo, mwinjiro wanu muyang'ane mphechepechemo, simukuona mphepo sikuomba mphechepece mwanu. Taonani kansalu ndili nako apa ka hafu mita ndakadula mphechepece mphanga muja, madalaja kudzawarama nkudzayang'ana nkudzaona pang'ambikadi nkudzaona ndithu mphechepechemu muli kapisikena kache, kapisikena kakutalika mbali ine kakufupika, madala pamene pacha dzidzidzi. Munthu anabwera kudzang'amba mkanjo wanga ndilupanga ndi mpeni kuucheka nditachivala chonchi, kodi sakana ndibaya. Mudziwa chimene akulankhula Sauli, iwe ndiwe mwana wabwino, iwe ndiwe mwana weniweni, ndipo iwe ukupempheradi kuposa ine, iwe umaupadi Mulungu kuposa ine. Davide ndazindikira udzakhala mfumu, and ufumu wako sudzagwedezeka, udzakhala ufumu wabwino, and Israeli adzasungika ndi iwe. Popeza ukadatha kundipha koma wandileka, zaoneseratu poyera kuti umandikonda. Pompo dosa nyamata kete tiyeni mudzi ndikadafa tikulimbana ndi munthu amene akhoza kundipha. Tiyeni atadabwirira timu yonse mmudzi. Haleluya. Mutsutsane nawo wonse wonditemberera, mutsutsane nawo wonse wolimbana ndine, mukangane nawo. Biliva khalidwe la Chikhristu, kuleza mtima, kukhululuka. Gawo lachiwiri passage 26 adamulekanso Sampa. Kenako chiwanda chabweranso bwanja ati wa Davide ali kutenti mtsate kutenganso asilikali over 3,000. Ndiye kunja kwa adera adagona pa chipululu pena pake. Ati anthu onse gona mbalimo, Sauli nkugona pakati, lupanga lake kumutu kwake, chikho cha madzi kumutu kwake, onse nkugona. Davide ndi Abisai ati tiyeni tikaone anthu anzathu abwera kudzatifuna. Adapeza moto kuyaka, agona pansi paja. Ndiye atangogona choncho Abisai atayandika dati, Bwana Mulungu apereka mdani wanu m'dzanja lanu lero, loleni ndimpyoze. Passage imandidalisa kwambiri, mundivomelese ndimpyoze ndi mkondo kamodzi sindimponya. Ndimpyoze. Davide akuti bwa khalidwe la Chikhristu. Davide akuti bwa haleluya, muleke osamupha. Nsiye ndani amene adzapyoze odzozedwa Yehova nkukhala osapalamula. Muleke, Mulungu adzampha yekha, mwina adzapita ku nkhondo konko adzafako. Nsiye adamulangiza bwa ukangotenga madzi kumutu kwake kuja ndi mkondo wake tichokepo. Nyamata kangotenga madziwo ndi mkondo nkuyenda mtunda mwina wa 50 meters nkuku adamba kufula. Abineri adali mkulu wa nkhondo wa Sauli. Abineri we umadzinamiza, umadzinyenga kuti ndiwe msilikali weniweni, bwanji wagona ndani atabwera kudzapha mbuye wako. Iweyo sunakhala ndi moyo, ukuyenda kuphedwa, udindo wako uthe. Adamva ndi Sauli maomeno.
Hallelujah. Hallelujah. Mm. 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 Khalidwe ngechikristu chimenecho ndiye kupempherako sikuvina kolasi, sikukhala pa udindo ukulu, koma kuleza mtima ndi kukhululuka. Adayankha Sauli, adayankha, adandidalisanso. Haleluya. Angati amene mwachita kulemba mtayale mwanu kuti simudzaponda pa nyumba pawo. Angati amene ali adani anu koma mumayimba nawo kwaya. Angati amene ali adani anu pa gulupu iyi. Angati muli nonse kuchalichi koma simumayenderana, mudadula phazi abale anu, apongozi anu. Chikhristu timayanjana ndi adaniwo. Yesu anati bwanji, kondani adani anu, adalitseniwo, musamawalemberere. Khalidwe la Chikhristu, kukhululuka, kuleza mtima. Tikumona David adaleza, sadamupha, akadatha kumupha. Ndikunena ndi ambiri mwaphapha, mwatha kupha ndi lilime, mwatha kupha mfiti. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Nthawi sili mbali yathu. Ana Mulungu amadziwika ndi kuleza mtima. Anthu adzitinena, anthu adzitinyoza. Tentakhululukire, asiyeni anene, asiyeni alubwerubwe, asiyeni adzititukwana, asiyeni alalate, asiyeni apange zimenezo. Ife tikhalebe nka pa Yesu. Kukhululuka ndi kuleza mtima. Atate, tithandizeni kudziko kuno tikutukwanidwa. Tithandizeni kudziko kuno tikulondedwa. Tithandizeni kudziko kuno tikuchitiridwa mngano. Tikhale oleza ndokhululuka. Popanga dere tidzalalikira kudziko kuti ndife ana anu. Mwana wanu uyu dzafika pompweteka uyu. Mwana wanu uyu akusautsika uyu. Thandizeni adzimvetse zinthuzi. M'dzina la Yesu era mtima tankhe kuti amen and amen.